aspiradora. Vamos a pasar la aspiradora. Al sillón primero. Y luego para Selena. ¿Querés? Vení si querés. Vení. Muy bien. Bueno, sentate. Y le pasamos la aspiradora a Selena. Muy bien. Uno para el sillón. Y otro para Selena. Muy bien. ¿Querés más? Bien. Pasamos la aspiradora a Selena. ¿Querés más? Bueno, seguimos aspirando a Selena. ¿Más? ¿Más? ¡Ay, qué lindo! ¿Querés más? Te espera la aspiradora. Sentate. Sentate. Sentate y te paso. Sentate primero, te paso. Ahí está. Muy bien. Muy bien. ¿Querés más?